September niriat nilai ni beirwal thupui mitdel mitti var Bible chang chhiar tur kan zirlai na tarlan chanchin thalu ka ziak bung som pariat chang som thum pangana changa somdi pathum na le chanchin tha marka ziak bung som chang som ni pasari na thu te hi lo chhiar masang o chanchin thalu ka bung som pariat chang som thum pangana changa somdi pathum na tin heti hi ania Jericho khwa athendonin middel tu emokong sira kudoin alo chua chumi chuan mipui kal thom sia engtizia nge ni ta ti azota tin anni chuan Nazareth Isua akal ani ti anshila ti chuan ani chu Isu Davida fapa mikhongai ro ti in a auta a tin ahmasa te chuan ngoi turin an hawa nima sela ani chu Davida fapa mikhongai ro ti in a au zual sawa ti chuan Isua chu adinga ahnena hanshwai turin thu ape a tin akyang alo thlen chuan ichunga engtia ka ti nge idu ati a alo zota tin ani chuan lalpa mu thei ka du ati a tin Isuan ahnena mu thei to angche irin na hi idampui ani e ati a tin thok le khatan a mu thei ta ngala pathian fakchung zelin ama chu azuita a tin mi zong zong chuan chu an mu in pathian an faka chanchin tha marka ziak bung som chang som ni pasari na Isuan anni chu aina chu mishing tan ti rual ani lova pathian tan ero chuan ti rual lo ani lo pathian nen chuan engkim ti thei ani si a ati a lalpan thu kan chhiar te kan zata mel mi som sak ro se achung thu ilo chhiarang u middel mitti var thu hi chanchin thabu ziak tu ten an ziak chawa ziadan in anglo shet ero chu a om mathayan Jericho khwa achwa san laia thil thleng nia a soi lain luka chuan Jericho khwa alu dona thil thleng ni in a soi thung middel te hi Isua thil ti theina chhor tangkai tulangsar ber te zinga mi anni ome Zohana hian midangin anzia velo piantir ata middel ti var thu ngai nom takin aziaka piantir ata middel ti hian ti dam theilo middel na ti atilang nule pa te swal na chu faten antwar ti hi juda te thurin pui pakhat ani middel sa a apyang hi tunge ti swal ama in nge anule pa in ti in anzot nge a ma se Isua chuan ama ti swal wange mo anule pa te ti swal wange mo nilovin achunga pathian na tho lolan na tur ani ati juda te rindan anga swal wanga twar zel turnita ila kan twar na salom ngotang le kalhen ku thi Palestina rama juda te tan chuan Jerusalem a chau man tur ani awangin khoshang shang achangin kalhen ku mang tur te chu a hu hovin Jerusalem panin an kal dul china kalve theilo ten khotina kongsira dingin chibai buk nan ban an lo vai swawa chutiang chuan lim takin Jerusalem khwa an lo chin hemi chumpo hian Jerusalema kalhen kut mang turin Isua chu mipui te zinga akala kalpa in azirtira chu rabi dang te ti dan po ani kongsira kudo middel lo chu chuan mipui kal thom asia chuan akyanga mi te chu thil omzia azota Nazareth Isua akal ani ti asiat vele Isu Davida fapa mikhongai ro ti in a au chiama Isua rongbol na le ati dam na chanchin hi athang na sa hle a middel kuddo po hian Isua ti dam na chanchin hi alo she hle ti asiata anbul hnaya alokal ti asiat vele alaka be sei nein na sa takin akhongai na alo ngen ngalani Isu Davida fapa ti hi Isu Mesia ti tluk ani he middel kuddo hi judaten Davida lal thuthleng lwa tura Mesia an be sei anga Mesia be sei tu ani nge yang hundanga chuan Mesia ani ti thu hi athup china lo shepal te po hi midang hnena soilo turin ati chin tunchuma hi chuan akhaplova in thup atum to heklo Mesia anga Jerusalema lu atum zo kani mihming thang le milarten kongsira kuddoa chute an ngai sak ngai lem lo Isua ero chuan eng ang mi po ni se ama mamoa lo ko lom tu chu akal san theilo Isuan enge adu azota
hemi hi kuddo anina a poisa adil lo lalpa mu thei ka du ati mitam tak chuan khovel sum le pa hi kan momo berni in kan china anena kan dil po khovel thil sum le pai le num sakna te ani fo chin hemi del hian dil tur dik tak asha ani adil chu iswan ape a muthei to angche ati a alo muthei ta nga la ni pathianin hna a thaw chuan thil har sa po alo ol sam thin khovelin ati theilo po pathian tan chuan ol sam te ani si he midel kuddo hian iswa rongbol na chanchin le midel mit ati wardan te po hi alo sheve to a athil ti theina chan ve te po alo chak thin hle to ani ang akianga alo kalti ashat ve le tlom le za don lovin alo aw nga la midangin khap an tum po in a aw na sa zwal so ani ti kan mu hei hian iswati damna arin zia le ati damna chu change adu ani ti atilang chu wang chu ani ang iswa po in irin na hi idampui ani e ati he arin na atumru na hi a enton tlak mut mai mipuin khap an tum po in khap thei ani lo tidam theitu omti ashat awangin damna achan ma chuan ngoi atum lo ama lal iswa nge in asoi kha adil ngut ngut awangin thovin adu za da piang avape ang ati chu he midel chunga hian atakin alo thlengta ani keini po hi achang chuan mipui ngai danin min khap be chang om chin ma se kan momo tak zet chuan pathiang khongai na chu kan pan lo thei lovani he midel kuddo hian amamo dik tak asha kuddo te chuan an mamo phushuk na tur an thlir bera poisa le therlo mai lo chu mi laka an be se ngai lo hemi ero hi chuan poisa aya chazo kadilani tharau lam thil aya khovel lam thil kan dil na sat chok chin awangin kan don tur ang dong lovin kan ni tur ang kan ni lo fo ome pathian pek du zong thil tha dil le apui tlaka hi achul hle anhena dil tu chu iswan angai saka a aw thom ashiatin adin chila angai ven ngalani eng ang mi po ni ila thinlunga ingai tloma lalpa aw tu ni hi atoke pathian ne na ta damna adun awangin pathian fakchung zelin ama chu azui ta ti kan hmuboka tunlaya hian pathian ti damna changtu ama fakna chang shelo le ama zui tum chuang si lo te po kan om thei ome he midel kuddo omdan achang hian zirtur kan nei ani soiho atan pakhatna iswati damna changtur hian eng ang taka ngen ngola diltur nge ni angle pani na ati damna changsi ama fakzui ta si lo om thein kan ringem dalpan kan zatan mi som sakro se